Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa jami' anbiya wal mursalin, malaikati muqarrabin, qurrabin, sadatina, jami' awliya, jami' mu'minin wa mu'minat. Allahumma alif hadha kitab Syekh Abdul Samad bin Abdurrahman Palembang wa sahibul wilayah Syekh Abdurrahman Siddiq bin Syekh Muhammad Afif, Syekh Haji Nur Alim bin Haji Bahrudin, Syekh Haji Muhammad Besar bin Syekh Abdurrahman Siddiq, Syekh Haji Zaini bin Abdul Rahman, wa Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa Syekh Haji Imran bin Angkara, wa Syekh Haji Muhammad Arsyad Muhammad Arsyad, ya kan, wa jamaah ustadi, wa sunan Rahim, wa Syekh Kiai Khalil Bangkalan, Kiai Hamid Pasuruan, Syekh Ahmad Sawan Mulia, Syekh Jalil, Syekh Abdul Samad bin Zainal Ilmi bin Abdul Samad, wa liruhi Haji Sarwani Abdan Bangil, Syekh Abdul Fattah bin Abdul Rasyid Umpak, wa Syekh Wali Songo, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kelampayan, Saman Ahmad Ali Abdul Qadir Al-Jilani, Muhammad Ibrahim bin Isa Abi Azhar Al-Bustami, Junaidy Al-Baghdadi, Muhammad Salman Turidi, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa Ahmad Al-Badawi, wa ila hadrati Bahja Ibnu Makam, Qasyad Ibnu Sami Ibnu Nuh, Abul Abbas Sayyidina Haidar alaihi salam, wa li al-Baqi Muqaddam Muhammad bin Ali wa Ali wa Salih Quraihi, wa Hajjatullah Muhammad bin Isa wa Salih Quraihi, wa Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, wa Abdullah bin Al-Idrus, wa walidina wa walidihim, wa amwatina wa amwatihim, wa amwatil muslimin ajma'in. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم انفعنا بعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب فقهنا في الدين وعلمنا التأويل بجاه نبيك المصطفى رسولك المرتضى يا أرحم الراحمين. Bersyukur kepada Allah, pada subuh hari ini kita kembali dipertemukan dalam keadaan sehat walafiat di tempat mana setiap orang yang duduk di dalamnya serta berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala, maka itu akan menjadi pengampunan dosa kita. Dan apabila kita beriktikaf sampai kepada waktu isyraq, maka pahalanya seperti menunaikan ibadah haji yang sempurna. Oleh sebab itu, kita berharap kepada Allah pahala yang besar sebagaimana Allah Ta'ala menjanjikan dari kalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian tentunya kita berharap kepada Allah bahwa setiap langkah kita menuju ke tempat masjid ini menjadi pengampunan dosa kita, dosa kedua ibu bapak kita, dosa keluarga kita, dosa jiran dan tetangga kita yang muslim dan mukmin, semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga mari berniat yang lainnya, berniat untuk menghidupkan masjid, berniat untuk bersilaturahim, berniat untuk menuntut ilmu atau mengulang kaji, kemudian berniat untuk mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berniat untuk mengikuti apa yang diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga dengan niat-niat ini maka Allah Ta'ala akan menambah pahala untuk kita semuanya. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan alam Sayyidina wa Nabiyyina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dengan bersalawat kepada Nabi, semoga kita menjadi orang yang mencintai Rasulullah dan dicintai oleh Rasulullah, serta mendapat syafaatnya beliau. Segala hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah. Dan juga kita berharap kepada Allah bahwa kita akan dikumpulkan bersama beliau nantinya di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak serta ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyambung kajian yang lalu, yaitu faslun fi adabil ghusli atau ghasli. Nah, pasal pada menyatakan urusan mandi. Nah, ini mandi ini kita ketahui dah, mandi ada nang wajib, ada yang sunat. Nah, dari sekian banyak mandi-mandi sunat, ada 17. Itu ada lagi yang lainnya tentunya. Maka amun kita mandi biasa pun, pagi subuh mandi, patang mandi. Amun kita berniat untuk mengikut yang diperintah Rasulullah, an-nadhafah minal iman, maka kita dapat jua pahala sunat. Sekalipun mandi biasa. Nah, kada mahadang mandi Jumat, lah, mandi hari raya, kada. Tapi mandi biasa akan menjadi dapat pahala sunat. Nah, atau mudah-mudahan berniat itulah nang iyanya. Sebab innamal a'mal binniyat. Seluruh amal itu, pekerjaan itu didasari oleh niatnya. Apabila inya berniat, maka dapat pahala sunat. Nah, kalau bisa, mudah-mudahan bisa, itu aja. Mandi biasa sekalipun, hendaknya kita mengikuti tata cara yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mandinya kita tah, mudah-mudahan kawa diusahakan mandi biasa, mandi biasa. Nah, sebagaimana mandinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau beliau, kalau Nabi itu kebanyakannya mandinya mandi sembilan. Mandi biasa toh. Tapi mandi sidin mandi sembilan. Nah, dah. Jadi mandi sembilan itu bukan mandi orang mati. Nah, mandi kita biasa dapat jua mandi sembilan. Dapat pahala sunat sembilan. Nah, lah. Dari atas dulu. Atas tiga. Kemudian kanan tiga. Kemudian ini tiga. Tiga hanyar. Belum sembilan. Nah, banyak tiga, tiga, tiga. Kemudian tiga, tiga, tiga. Jadi mandi sembilan dapat pahala sunat. Nah, yang dibaca, nah, dibaca pertama kan niatnya mandi sunat dulu lah. Nah, kemudian waktu membasuh kepala, dari kepala nih bacanya ya Allah, ya Allah, ya Allah, itu tiga. Tiga basuhan, tiga basuhan, tiga kali menyebut ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terserahlah doanya sesudah ya Allah. Itu dalam hati aja lagi. Doa napa handak, handak lakas kawin kah pulang, terserah. Ya Allah. Kawin lagi. Iya, handak kawin lagi kan. Iya. Nah, yang ke kanan, yang tiga, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman. Tiga. Kemudian yang kiri, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Tiga. Udah. Nah, kembali ke atas lagi. Ulang ke atas. Nah, nih, yang ke atas, la haula wala quwwata illa billah. Tiga kali, la haula wala quwwata illa billah. Ini tiga kali kubuyan nih, amunnya bakubui kan. La haula wala quwwata illa billah. Yang kanan, la haula wala quwwata illa billah. Tiga. Karena sini la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tiga jua. Sudah enam hanyar dah. Enam. Ke atas yang terakhir baca salawat tiga. Kanan tiga baca salawat, kiri tiga baca salawat. Cara mandi sembilan. Yang kita lakukan. Di suah dangar ja, alhamdulillah, subuh ini dangar. Iyalah, di suah dangar kan belum? Nah, mudah-mudahan tagawi. Itu aja. Nah, tahu utuh-utuhannya aja di suah dangar nang kaya itu. Nah, inilah mudah-mudahan kita takarjakan. Yang iyanya apa ya? Pertama, di dalam mandi kita ada zikirnya. Dalam mandi kita ada membaca salawat. Kan itu. Nah, tapi sebelumnya kubal dulu, kubal bersih-bersih. Kemudian bersih-bersih dulu kan, sesudah bersih-bersih, hanyar tuh nang mandinya itu tadi. Tak, tiga kali kepala. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kemudian ya Rahman sebelah kanan, ya Rahman sebelah kiri, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Tiga kali. Tiga kali kubuyan, tiga kali ya Rahim. Kembali ke atas, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Balik kanan lagi, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiga nih. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Baru kiri, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiga kali kembali ke atas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kanan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tiga kali. Kemudian kiri, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tiga kali. Mudah-mudahan dapat pahalanya. Itu mandi. Mandi urang hidup, lain mandi urang mati. Ini mandi urang hidup. Nah, mandi sembilan kita, mandi kita sendiri sembilan, nah, gitu. Mudah-mudahan dapat pahalanya. Nah. Sembilan kali mandi. Hah? Sembilan kali mandi. Ya, sembilan kali. Itu ngaran mandi sembilan kan. Nah, ini bisa jua urang garing banget kan mandi sembilan jua leh. Nang tuha ni kada mau mati-mati jua dia. Lalu dimandii, mandi sembilan. Nah, tu urang Banjar lagi banyak gawian. Urang Banjar bilang, "Uyuh banar nih, tuhuk banar kada mau garing." Artinya napa ya? Ya Allah, mun handak mati-mati, mati-matiakan lakas-lakas kaya gitu toh. Itu. Bawa mandi sembilan. Kada salahnya jua. Bagus aja ja. Mandi sembilan. Tuhuk banar ja garingnya, kada mau ampih-ampih. Dah. Udah. Ini satu pasal pada menyatakan adab mandi junub. Ini mandi wajib nih, ini nang mandi wajib nih lah, mandi wajib. Nah. Allahu Akbar. Tahu ai kita udah arti wajib. Digawi berpahala. Bila kada digawi berdosa. Sekalipun mandi wajib nih, mandi wajib nih, sekalipun penyebabnya haram, mandi wajib itu tetap wajib. Jadi mandi wajibnya itu tetap hukumnya wajib, sekalipun dari pekerjaan haram. Gitu. Napa misalnya orang ini melakukan perbuatan zina, mandinya tuh tetap wajib. Nah, kan gawian haram tuh. Nah, jadi pekerjaan nang haram sekalipun, maka inya akan tetap menjadi wajib untuk mandinya. Nah. Jadi arti wajib udah kita ketahui, bila digawi berpahala, bila kada digawi berdosa. Nah, tapi mandi wajibnya ini wujubnya wujuban muakkad. Wujuban muakkad. Arti wujuban muakkad itu bukan berarti apabila terjadi langsung mandi, itu kada. Jadi kewajiban itu berakhir sampai kepada untuk melakukan kewajiban nang lain. Itu batas wajibnya tuh. Jadi ketika hendak melakukan kewajiban nang lain, kewajiban nang kada boleh kada tuh, mesti wajib mandi dahulu. Maka di situlah batas terakhir daripada kewajiban itu, kewajiban mandi. Contohnya, ini misalnya bibini ini haid. Haidnya ampihnya jam 7 pagi. Jam 7 pagi ampih haid. Kada mesti jam 7 pagi handak mandi, kada. Nah, lalu apabila inya handak melakukan kewajiban atau melakukan sesuatu yang wajib harus mandi, nah, di situlah inya kada boleh kada mandi dulu. Nah, misalnya handak baca Quran, handak sembahyang duha, kada mesti nang bilang ampih langsung mandi, kada. Itu wujuban muakkad ngarannya. Kemudian, tapi nang paling afdal itu kan gitu. Amun handak dapat pahala lebih, berhentinya haid langsung mandi. Nah, itu dapat pahala tambahan. Dapat pahala sunat. Tapi amun inya belabat-labat kan hukumnya tadi wajib. Arti wajib napa? Digawi berpahala, ditinggalkan berdosa. Amun aku lambatakan berdosa kah? Kada. Manundanya itu kada berdosa, kada. Itu yang dimaksud wujuban muakkad tah. 2 hari, 3 hari manunda. Amun gitu meliwati dari batas nang kewajiban. Kita memadahakan bahwa batasnya itu untuk melakukan kewajiban atau sesuatu nang kada boleh kada wajib bersih. Misalnya handak baca Quran, nah mandi dulu. Nah. Nah, jadi penyebabnya itu terserah apakah itu nang halal atau nang haram, maka mandi itu tetap hukumnya wajib. Nah, maka apabila engkau kedatangan janabat, junub, daripada mimpi. Itu penyebabnya dah. Penyebab junub. Mimpi. Nah, atau jima, atau haid, atau nifas, ataupun wiladah, keguguran. Nah, inya nang wajib mandi di sini wiladah. Amun melahirkan biasa, itu nang wajibnya mandi nifas. Mun melahirkan biasa, mandi nifas. Segumpal daging keluar atau bentuknya hanya darah, blang keluar. Sesudah keluar keguguran itu, langsung orangnya bersih. Inya kada ada nifas. Sebab kada melahirkan, kada melahirkan nang biasa, tapi hanya keguguran yang mengakibatkan tidak ada nifas. Tapi kada ada nifas, inya melahirkan. Nah, nang melahirkannya itulah yang disebut mandi wiladah. Nah, langsung wajib mandi tu amun ni mun keguguran. Amun nang urang melahirkan biasa pang, itu kada wajib mandi. Kena mandinya tu sesudah habis nifas. Habis nifas mandinya. Nah, telah tuh. Tadi ulang. Wajib mandi itu penyebabnya ada mimpi. Mimpi keluar mani, akhirnya keluar mani memang. Nah, janabat toh. Mimpi, kemudian si jima itu sendiri, kemudian haid, apabila ampih haidnya. Itu disebut janabat. Ampih haid hanyar ngarannya janabat. Amun inya masih haid, itu kada junub ngarannya. Itu ngarannya haid. Orang dalam keadaan nifas, itu ngarannya nifas. Tapi ketika berhenti nifas, ketika berhenti nifas, itu disebut sebelum inya mandi ngarannya junub. Tetap dibedakan. Nah, oleh sebab itu, ini ada masalah-masalah yang biasa terjadi awan kita. Orang yang dalam keadaan junub, orang yang dalam keadaan junub, jangan memotong kuku, jangan menghilangkan rambut. Nah, tapi waktu junub. Tadi udah kita ketahui, junub tuh bila ampih haid belum mandi, ampih nifas belum mandi, ngarannya junub. Jadi kalau ibu-ibu dalam keadaan haid, handak natak kuku silahkan. Waktu nifas, misalnya nih, besuroi, lalu gugur rambut, maraha. Sebab inya dalam keadaan nifas, bukan junub. Jadi nang kada boleh, inya kan orang-orang bahari tahu wahini masih kah tahu jua. Bila inya besuroi, nah jinya gumpalnya rambut. Ya, Libo. Digumpal rambut lalu disimpani. Ya kan? Supaya kaina mandi dibawa. Iya kan? Itu biasa bibinian tuh. Ya lah, itu biasanya bibinian kan gitu. Lalu andaknya simpaninya. Kena waktu mandi, bawanya mandi. Ya lah, itu dah. Kalau jua pang, aku kada tahu jua, aku kada suah jua gawi gitu. Sebab aku kada suah nifas, kada suah haid. Aku kada suah gitu. Nah, aku nang suah tahunya junub memang, nah, semacam lah. Nah, jadi untuk bibinian, waktu haid, waktu nifas, silahkan aja natak kuku, nyisir rambut silahkan. Apa, rambutnya kayak apa? Ya silahkan aja buang. Hah? Makan minum kada apa-apa. Hah? Waktu junub, waktu junub itu makruh. Ha, karena imbah jima, jangan mandi. Eh, jangan mandi. Jangan makan. Jangan minum. Itu makruh. Lah, amun kawa minimal, minimal, minimal amun handak minum, niat mandi, walaupun kada mandi. Nah, walaupun belum mandi, tapi niat mandi. Maksud niat mandi itu, misalnya kita membasuh kemaluan, tapi niatnya niat mandi. Nah, itu boleh. Sebab ada sudah niat mandi. Jadi kena nyambung aja lagi. Kada berniat lagi, tinggal nyambung mandinya. Ini nang tadi, nang bibinian tadi. Amun inya dibuangnya aja rambut itu kada masalah. Nah, selama inya nifas. Coba hitung, mun sawat 40 hari, kuku kada betatak. Kaya apa panjangnya? Imbah ditatak, ini waktu nifasnya tatak, simpani, maka kukunya halus, ngalih banar nyimpani. Nah, ya kalo. Nah, jadi Islam tuh kada mempersulit kaya itu. Yang kada boleh itu, ini junub nih, ini junub nih. Ketika junub artinya ampih haid, ampih nifas, ampih jima. Sudah selesai jima, ampih bemimpi, udah keluar. Nah, itu nang disebut dengan junub tadi. Dah, ketika junub itulah jangan makan, jangan minum. Itu. Amun bemasak pang, jangan kada bemasak, sariki laki. Jadi orang junub boleh lah bemasak, masak boleh ai. Makan itu makruh sebab dalam keadaan junub, minum makruh. Kenapa jadi makruh? Muwarisatul faqri, mawaris kehidupan susah. Jadi mandi dulu, handak minum atau handak makan. Nah, dah. Maka ujar sidin, ambil olehmu bejana air, tempat banyu. Ini urang-urang bahari kada punya bak mandi, ya leh, kada punya shower, ya leh. Lalu ambil banyu, buat ke dalam baskom, lalu mandi di baskom atau mandi dari ember. Nah, itu amun di sini lain lagi, di hujung jerembah. Ayo lah. Ha. Mun kada, puh, tajun ka laut. Dah. Tapi pahala nang sunat-sunat tadi kada dapat. Itu aja. Mun handak dapat pahala sunat, ya mandi nang kaya tadi. Sekalipun mandi junub, beniatnya kaya tadi. Nah, sebelum engkau mandi, sebelum berniat mandi, nalah, dan basuh olehmu kedua tanganmu tiga kali. Jadi belum mandi basuh tangan dulu. Kenapa jadi basuh tangan? Sebab kau kada tahu tanganmu guring di mana. Kan mimpi tadi nih. Kita bangun guring kan. Nah, jadi bangun guring tuh basuh tangan dulu sebelum menggosok awak, lagi sebelum menggunakan banyu, basuh tangan. Kenapa aja? Kada tahu tangan tuh guringnya di mana. Biasanya guringnya di mana? Kasur. Hah? Kasur. Di kasur. Itu orangnya, bisa tangannya guringnya di mana? Mana-mana. Iyalah, di mana-mana inya guring. Nah, si tangan nih masalahnya. Nah, itu sebabnya sunat sebelum mandi basuh tangan dulu tiga kali. Dan hilangkan olehmu akan cemar-cemar atas badan yang disebut dengan kubal. Jadi sebelum kita berniat mandi, kubal dulu, bebersih-bersih dulu. Nah, ini bebersih-bersihnya ini hukumnya sunat. Nah, mandi, gosok dulu awak. Bersih, hudah bersih, hanyar nawaitul ghusla. Nah, ya lah. Anil hadasil akbar atau apapun lah, nawaitul ghusla anil janabat. Wah, mandi. Nah. Hah? Satumat jua lagi mandi. Nah, mandinya satumat jua, ya nang ini nang sambilan tadi nah. Bersih. Nah, udah bersih itu, yang itu nang sambilannya. Nah. Tiga, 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 gitu. Sesudah bersih. Nah. Tapi nang afdalnya mana? Sesudah engkau menghilangkan yang cemar-cemar, maka disunatkan untukmu untuk mengambil air sembahyang seperti karpiat yang terdahulu. Baudu dulu. Imbah baudu, hanyar niat mandi supaya dapat pahala. Dapat pahala sunat. Jadi, baudu dulu. Selesaikan baudu, hanyar nawaitul ghusla. Lah, nawaitul ghusla lah. Bacaannya tuh, bahari, ini bahari, disapat, disapat tuh. Kan bahari tuan imamnya, anu, Kai Saat. Abahnya Aci Idam. Jadi arwah Kai Saat ini kan sidin jadi imam. Imam tuh kan bila urang handak kawin tuh kan paksa baanu dulu. Urang bahari kada kawa sembarangan kawin. Nah, takuni dulu niat mandi nang apa, boleh. Ada urang niat anu, tahu lih niat mandi, tahu ai. Jar sidin siapa nang malajari? Nini. Nini nang malajari. Oh, lalu aja anu, ujar sidin, coba pang bacaakan niat mandi. Nyala? Ujarnya, di bibini tah, di bibini. Ujar si bibini tu niat mandinya batiti burung batiti. Batiti di kul huwallah. Sahaja aku mandi, minta ampun kepada Allah. Itu bacaan mandi junub. Tapi lebih baik kada hafal. Pakai mantra. Yalah, batiti burung batiti, batiti di kul. Ada lain di sini kayak itu. Ih, kalu ai. Mun kan ada, iya dah. Nang laki ditakuni, batiti burung batiti, batiti di alam nasyrah. Han, sahaja aku mandi, mandinya sampai basah. Nah, iya, iya aja jua. Nang laki kaya itu nang bini. Sama pada paninian nang malajari. Berarti paniniannya kaya itu saumuran dah. Parah banget ngene. Iyalah. Kan. Nah. Tuh. Allahu Akbar. Nah, kaifiatnya. Nah lah, kaifiatnya dahulu dah. Serta segala doa-doa waktu baudu dibaca aja sidin. Nah lah, dibaca. Kita baca bismillah sebelum mandi janabat toh. Babismillah. Babismillah tuh kan Quran. Orang junub kada boleh baca Quran. Kita niatnya zikir. Maka ketika inya berniat zikir, kada masalah orang junub. Amun inya berniat baca bismillah, baca Quran, haram. Sama aja nang lain, kita baca doa, ya oleh ibu-ibu nih, ini karena yasinan nih, yasinan. Kanapa, kana pulang giliran baca doa. Doa Yasin. Ya Allah, di situ ada Rabbana atina, Rabbana hablana. Itu kaya apa? Amun pian berniat itu baca Quran, haram. Amun berniat kadada baca Quran, ya kada apa-apa, kada ngarannya kan berdoa. Nah, sekalipun bacaan itu bacaan yang ada di dalam Al-Quran, tapi niatnya berdoa, kada apa-apa. Orang yang dalam keadaan janabat atau orang yang dalam keadaan haid. Oleh haid, nifas, tuh. Boleh aja baca doa, doa arwah, kenapa kah? Boleh ai. Nah, kada bolehnya baca Yasin. Ya kan? Jadi sama nih, ibu-ibu kadang-kadang ada sebagian orang Ini hari raya nih handak ka kuburan. Handak mailangi kawitan hari raya. Sakalinya dalam keadaan haid atau junub. Kada boleh lah ka kuburan, siapa madahkan kada boleh, boleh ai ka kuburan. Kada apa-apa kada, asal jangan baca Yasin. Yasin kan Al-Quran, nang kada boleh baca Yasin. Amun inya nang lain baca situ. Nah, itu aja. Cuman bibinian nih ka kubur itu kadang-kadang bawa dosa. Sebagian, kada barataan. Membawa dosa, malah haram. Malah buka aurat. Baminyak harum. Ka kuburan baminyak harum. Han, itu penyebab-penyebab jadi dosa bagi bibinian. Itu awan lah, bibinian lah, bibinian. Amun kamatian jangan umpat maantar janazah. Nah, ini banyak orang kita nih. Bila rahatan maantar janazah, bibinian umpat jua, jangan umpat. Khusus lalakian haja. Bibinian kaina sudah urang bulikan, udah habis urang bulikan, ada keluarganya siapakah? Eh, urang udah bulikan, ayuha lagi datang, nah tuh. Jangan rahatan maantar itu umpat jua. Hukumnya haram. Dah. Nah, haram umpat maantar. Tuh, maka urang kita karap banar bila kamatian lalu ai maantar. Ya oleh, tapi ada jua nang aneh. Aku kada tahu dalilnya, tapi tahu am dalilnya di lain, kada tahu ja. Nang urang mati basusup di bawah karanda tu di mana dalilnya, yo? Iya toh, dalilnya urang bahari. Bukan ada dalil anu, berarti dalil urang. Ayo lah. Jadi kena waktu diangkat, ayo ja nang anak, nang bini nyusup di bawah karanda, ya kalo? Supaya napa ja? Kan lucu banar kalo. Urang disuruh karap maingat, inya disuruh kada ingat. Tabalik banar. Urang karap-karap maingat nang mati. Untuk lo leh. Ini napa ja? Lalu di situ supaya jangan, nah, baapaan? Maka laki nih nyusup di situ supaya jangan ingat awan laki lagi. Aga. Napa nih? Handak nang hanyar kah pulang? Iya, basusup buhan. Allahu Akbar. Lah, maka pakai doa-doa itu. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil air bersembahyang itu, maka tuangkan olehmu akan air itu ke atas kepalamu. Ke atas kepala dulu tiga kali. Tapi ini sudah kubal. Nah, ini kalau kubal tiga kali, serta engkau berniat mengangkatkan janabat atau barang sebagainya. Nah, seperti misalnya, nawaitu raf'al janabah, sahaja aku mengangkatkan junub, atau nawaitu raf'al hadasil akbar. Itulah boleh. Nawaitul ghusla anil haidi, nawaitul ghusla anin nifasi, nawaitul ghusla anil wiladah. Terserahlah doanya. Nah, kemudian maka engkau tuangkan akan air itu ke atas pihak kanan tiga kali. Nah, ini gawian Nabi nih. Tiga kali, maka ke atas pihak nang kiri tiga kali. Dan hendaklah engkau gosok-gosok di hadapan badanmu dan di belakangmu, dan hendaklah engkau selat-selati segala rambutmu. Selat-selati itu, nah, memasukakan banyu ke dalam. Itu diselat-selati ngarannya. Nah. Awan, nih, Nih, nah, jari-jari. Imbahnya kuku pariksai. Nah, supaya banyu masuk ke dalam lah segala rambutmu, dan engkau sampaikan air itu kepada segala lipatan-lipatan badanmu, termasuklah ujar orang bahari ini apa ngarannya, kalupak tungkulan. Kalau nang di betis nang pecah-pecah tah. Nah lah, nang pecah-pecah tuh itu dimasukkan banyu, digosok ke dalamnya. Nah, ada jua gawian kita nang haram. Ini bila bulan ini nih, ini bulan ini parak nah. Apa ngarannya? Bulan haji kurban. Ya leh, kena kurban, imbahnya berdarah, betis dimasukkan ke situ. Haram hukumnya. Lah, apa, basinghaja melumuri betis anggota tubuh dengan najis, hukumnya haram. Wallahu a'lam bishawab. Yang situ dulu lah, kena kita ulang dikit. Menghilangkan tumbal. Iya, menghilangkan tumbal ya. Pada itu hukumnya haram lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Walhamdulillah.